Dydy cam-drin ddim bob amser yn dod i ben pan fyddwch yn gadael eich camdriniwr. Fe gymerodd ddewrder mawr i mi adael yn y diwedd, i ofyn am help ac i ddechrau eto gyda fy mhlant. Roedd yn brofiad ddychrynllyd, ond fe lwyddon i wneud. Ond oedd hyn ddim wedi atal rhag ceisio fy rheoli. Fe ddechreuodd e anfon negeseuon testun ac e-bost bygythiol ataf. Fe wnes i newid fy rif ffôn a'i flocio, ac fe anfones e-byst gan ddefnyddio cyfeiriad ffrind yn unig. Yna fe wnes i sylwi ei fod yn siarad am bethau na ddylai wybod amdanyn nhw. Roedd e fel petai yn gallu darllen fy meddwl, neu wedi bod yn fy ni. Roeddwn i'n teimlo'n hollol barnoed am bwydd yn dweud yr holl bethau hyn wrtho. Dim ond ar ôl i mi ddarllen erthygl am gam-drin digidol, fe wnes i sylweddoli y gallai gael fynediad i ffôn un o'n plant neu fy ffôn i, ac os oedd gen i'n gyfrif teulu, y gallai hwn hefyd roi ffordd iddo ddod o hyd at rywfaint o wybodaeth amdanom, ac y gallai hyd yn oed tracio ein symudiadau. Daeth yn amlwg i mi hefyd ei fod wedi bod yn gwneud hyn ers blynyddoedd. Darllen fy negeseuon testun, monitro fy ngalwadau ffôn. Roeddwn yn gwybod nad oeddwn yn hoffi hyn o gwbl, ond wnes i ddim sylweddoli mai camdriniaeth ydoedd. Cawsom help i lanhau ein dyfeisiau, a'i atal rhag tracio ein symudiadau a gweld beth yr oeddem yn ei wneud. Mae'r plant yn ei weld yn Rheolaeth, ac mae'n dal i gynnig prynu ffonau drud newydd y bydden nhw'n ei caru. Mae'n gosod fi mewn sefyllfa anodd iawn, oherwydd does dim modd i mi adael i'r plant ddod yn o adref. Weithiau, mae'n teimlo fel brwydr ddi-ddiwedd, ond dymunais â grŵp o oroeswyr eraill trwy rwystod, ac mae fy ffrindiau newydd wedi fy helpu i osod ffiniau cadarn i mi fy hun ac i'r plant. Ac ar y dyddiau pryd mae popeth yn teimlo'n dywyll iawn, mae nhw yno yn gefn i mi, ac yn fy annog i ddal ati. I ble raf oedd i wrth dy ysbryd, i ble ffoaf oedd presenoldeb. Llwyddodd Cathy i ddianc, i adael eich camdriniwr, a dylai hynny wedi bod yn ddiwedd arno. Yn rhy aml, gweitha'r modd, gall gamdrinwyr ddod o hyd i ffyrdd i barhau a'i gafael ar feddyliau ac emosiynau a'i dioddefwr. Ni ddylai unrhyw un ystyried a oes gan rhywun arall fynediad o bell i'w ffôn neu gyfrif e-bost ac yn ei tracio. Daw camdrinwyr i gredu bod ganddyn nhw'r hawl i ymddwyn fel Duw, ond nid yw Duw byth yn ceisio ein rheoli. Gall astudiaethau fel rwystod, sydd yno i rhoi cefnogaeth ymarferol ac emosiynol, hefyd rhoi cyngor mewn meysydd cam-drin digidol ac helpu amddiffyn y rhai sydd wedi llwyddo i ddianc a'r rhai sy'n dal yn byw mewn sefyllfaoedd ymysodol. Gall bob un ohonom helpu trwy rybuddio'r rhai yr ydym yn cwrdd â nhw rhag peryglon posibl y gall technoleg o'r fath beri'r rhai y mae eu camdrinwyr yn ceisio ffrwyno eu rhyddid personol. Arglwydd doeth ac addfwyn. Helpa ni gofleidio agweddau cadarnhaol technoleg ddigidol drwy fod yn effro i'r amryw ffyrdd y gellir eu camddefnyddio. Defnyddia ni i helpu'r rhai sy'n cael eu hamddifadu o'i rhyddid i fyw eu bywydau heb ymyrraeth amhriodol. Amen.